Фи пщэдджыжь фӏыуэ студием щылажьэр Ещэр Муминатщ, фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм, нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Лъэпкъым и макъамэ щӏэнхабзэр бгъунлъащ, къэувыӏащ хэгъуэгум и дыжьын макъыр. И дунейр ихъуэжащ Жьакуэ къуажэм и бын пажэ уэрэджыӏэ цӏэрыӏуэ Гъуэт Хъусин. Щӏымахуэ уэсым и дахагъыр, абы и хьэхур сабий закъуэхэракъым, гупсысэ къабзэхэр къахуегъэуш ахэм я анэшхуэхэми. Тыркумрэ Щамымрэ щӏыр зэрыщыхъеям, абы зэхэкъутэныгъэ къыдэкӏуам, цӏыху гъащӏэхэр зэрихьам игъэмыгуауэщхьэуа щыӏэкъым. Насыпыншагъэр къалъэӏэсащ абы щыпсэу адыгэ-абазэ лъэпкъхэми. Псом хуэмыдэу Мараш къалэм и гъунэгъу адыгэ жылагъуэхэм хэщӏыныгъэшхуэ ягъуэтащ. Щам къэралыгъуэм щӏыр здэхъеяр нэхъыбэу Алеппэ, Идлиб, Латакие къалэхэращ. Адыгэхэр куэду щыпсэу Алеппэ и ӏэгъуэблагъуэхэм зэхэкъутэныгъэшхуэхэр къыщыхъуащ. Ауэ абы щыщыӏэ бэдаущ зэщӏэхъееныгъэм зэрыщигъэгъуазэмкӏэ, цӏыху гъащӏэ ихьакъым. Тыркум щыӏэ Адыгэ Хасэм хэтхэм интернет ӏэмалкӏэ запищӏащ Мамхэгъ Беллэ. Тыркум зы махуэм дей лъэщууэ тӏо щӏыр хъеящ. Адыгэхэри куэду исуэ къалэхэр, Кахраманмараш жыхуэтӏэр, Хьэтай жыхуэтӏэ къалэхэр ди жагъуэси зытрикъутащ, хьэлэчу зыхиущэбащ, псалъэм папщӏэ. Къэуахэм и лъабжьэм къыщӏэнахэр къыщӏахыжынуэ, сымаджэхэр сымаджэщым нагъэсынуэ, цӏыхухэм шхынти, псыти, хущхъуэти, зытрапӏэнти, щатӏэгъэнти жытӏэу сыт иӏисым хуегъэзэкӏауи лэжьыгъэ идогъэкӏуэкӏ. ӏуэхур зэрымытыншыр, зэрымыкъииныр жыӏэн хуейщ. Ауэ дигу хезыгъахъуэр, дызыгъэгушхуэр дэнэкӏэ щыӏэу адыгэхэми зыкъытхуагъазэри къытщӏэупщӏащ. Дэнэкӏэ щыӏэми сыт тщӏэфын, сыткӏэ дыкъывдэӏэпыкъун, сыткӏэ дыкъывӏэпэфын жари къалъыхъуащи, Тхьэразэ къыфхухъу, си къуэш. Мы гъэм къэмыхъуауэ Тыркум щӏымахуэ уае щыӏэщи, псэупӏэ тэрэз зымыгъуэтхэр щӏыӏэм ес. Абыхэм зыщӏагъэкъуэн хьисэпкӏэ, Тыркум щыӏэ Адыгэ Хасэм къызэригъэпэщауэ псапащӏэ зэхуэхьэсхэр ящӏ. Абы ядоӏэпыкъу Тыркум щыпсэу адыгэ куэд. Ауэ граждан зауэ щытыкӏэм къыдэкӏуэу дэӏэпыкъуныгъэхэр зэтегъэпсыхьауэ яхуэутӏыпщкъым. Адыгэ бзылъхугъэ Айкан Ася и щхьэкӏэ къызэфӏегъэкӏ ахъшэ зегъэкӏуэн ӏуэхум ехьэлӏа зэгъэзэхуэныгъэхэр. Гухэр псори зыхиущэбащ. Зекӏуэ хъуну зы гу къэнакъым зехьэм. Цӏыхухэм хуэдэу зыхэт. Япэ махуэ лъандэрэ дэ кхъа фыкъыддэӏэпыкъу жытӏэну дынэмысауэ, фэ езым фи инициативэкӏэ щӏэвдзауэ, зэи фымыувыӏауэ фыкъыддоӏэпыкъу. Псори къытлъысащ, къытлъысахэри хуейхэм яхудогъэхь. Тхузэфӏэкӏ къэдгъанэкъым, абы техуауэ пщӏэ фхудощӏ, Тхьэр арэзы къыфхухъушхуэу нывжыдоӏэ. А ӏуэхугъуэм яужь итыр Айкан Асиещ. Фыкъыддэӏэпыкъуу къытхуэвгъэхьэр Асие и шотымкӏэ хасэм иретри, хасэр нэхъ хуейхэмкӏэ ирегъэхь. Ди хэгъуэгум и Адыгэ Хасэр и лъэныкъуэкӏэ къэнакъым, хэхэс адыгэхэр зэрыхуа щытыкӏэм егъэгумэщӏ Шэрджэс бэдаущ зэщӏэхъеиныгъэри. Къапщтэмэ, а къалэм мис а Кахраманмараши, Газиантепри Сирием и границэм и де щыт къалэшхуэхэ, дэ ди лъэпкъэгъу ди адыгэхэри куэду дэс. Мараш къапщтэмэ, адыгэ къуажэу мис а Гёксун, Джылахъстэней жаӏэ тӏощӏрэ тӏурэ. Къуажэхэри хуабжьу зэтекъута, унэхэр ӏей дыдэу къута нэхъыбэр. Нтӏэ ди лъэпкъэгъухэр куэду къалэхэми дэс нобэ. Псоми къалъыса. Махуэ къэс цӏыху хэкӏуэдахэм и бжыгъэр хэхъурэ макӏуэ. Ну, ари гурыӏуэгъуэ, Газиантеп къуэдейм миллионитӏым хуэдиз щопсэу цӏыху, Мараши зы миллион ныкъуэм хуэдиз дэсхэ. Дэ Дунейпсо Адыгэ Хасэм унафэ дыщӏри комиссие дыщӏауэ, абы мыст мылъкукӏэ дадэӏэпыкъуну, ахъшэ иджысту къыхэддзыну соцсетьхэмкӏи псоми хасэм хэлэжьыхьу хъуам псоми къралъхьауэ цӏыхухэм хъыбар едогъащӏэ. Мыпхуэдэ махуэ къэу щызэхуэгузэвэн хуейри, мис мыбы куэд къыщӏигъэщыну, ауэ цӏыхухэр пэжу хуабжьу гузавэу, сом гуэрэ едгъэхьын, зыгуэрэкӏэ дадэӏэпыкъун жоуэ куэд куэдым къащӏыр. И счети сыти дыщӏауэ Дунейпсо Хасэм псоми, мис мы Урысейм ис адыгэхэми, зыхуейхэми мис апхуэдэу ахъшэ кърагъэхьу апхуэдэ фонд дыщӏа. Тхьэм жиӏэмэ, дэри дадэӏэпыкъуну. Жэнэт увыӏэпӏэ кърит абы хэкӏуэдахэр Тхьэм шэчыгъуафӏэ яхуищӏ. Апхуэдэ зэи зыми Тхьэм иримыгъэлъагъуж, ар хуабжьу ӏей дыдэ. Адыгэм и макъамэ щӏэнхабзэм хэщӏыныгъэшхуэ игъуэтащ. И ныбжьыр илъэс ищӏрэ тӏум иту дунейм ехыжащ уэрэджыӏэ цӏэрыӏуэ Гъуэт Хъусин. Егъэджакӏуэу, къэрал ӏуэхущӏэу дунейм тета, Къэбэрдей-Балъкъэрым щӏыхь зиӏэ и артист, Къэрэшей-Шэрджэсми, Урысей Федерацэми я цӏыхубэ артист, гъуазджэм и лэжьакӏуэ гуащӏафӏэу зи гъащӏэр къезыхьэкӏа Гъуэт Хъусин хуэгъэза фэеплъ теплъэгъуэр игъэхьэзыращ Къардэн Заремэ. Урысейм и дыжьын макъ зыхужаӏа Гъуэт Хъусин и уэрэдыр къэувыӏащ. Нобэ мазае дунейр щызэщӏэщтыхьауэ щӏылъэр зыубыда щӏыӏэм и псэр хьэршым хыхьэжащи, цӏыхухэр къыхузэхуэсащ езыр зыщалъхуа, зыхилъхьи зыхихи имыӏэу фӏыуэ илъагъуу щыта уэрэд куэдхэр зыхужиӏа и Жьакуэ къуажэ, иужьрейуэ щӏылъэм щикӏужыну гъуэгум щызыгъэкӏуэтэжынухэр. Ди къуажэм и мызакъуэу, езым и ӏыхьлыхэм, Гъуэтхэ я мызакъуэу, Мэлтӏокъуэхэ я мызакъуэу, Пӏэкӏухэ я мызакъуэу, ди къуажэми, ӏыхьлыхэми, республикэми, Къэбэрдей-Балъкъэрми, Адыгейми цӏыхушхуэ тфӏэкӏуэдар. Хъусин зауэм и бын жыхуиӏэм хиубыдар. 91 гъэм гъаблэ щыӏами хэтащ, и адэр зауэм хэкӏуэдар, и анэр пасэу фӏэкӏуэдар. Ауэ езыр ерыщу, гугъу ехьми, ерыщу ӏэщӏагъэ зэригъэгъуэтри, мы искусствэм, мы уэрэд жыӏэным зритри, абыкӏэ лъагапӏэшхуэ дэкӏуеящ. Гъуэт Хъусин цӏыхухэр фӏыуэ илъагъут, арат езыри фӏыуэ щӏалъагъур. Иджыри ди тхьэкӏумэм итщ абы и макъыр. Ар ди унэхэм щызэхахыу, телевидением зэхахыу, итӏанэ цӏыхубэ уэрэдхэр урысхэм яйри, адыгэхэм яйри, Урыс уэрэдыжьхэр абы нэхъ нэхъыфӏу жызыӏэ ди республикэм исакъым. Къэрэшейми, нэгъуейми, абазэми я уэрэдхэр жиӏэу. Мыдэ зы жысӏэнущ. Нэгъуэщӏ лъэпкъыр зыубхэр, я жагъуэ зыщӏхэр, абы езым я лъэпкъым бийр нэхъыбэ хуащӏ, зэран къахь. Хъусин апхуэдэтэкъым. Абы и гум лъэпкъ псори щызэхуигъадэт. Хъусин езым и гъащӏэкӏэ, и лэжьыгъэмкӏэ цӏыху куэд гъуэгу тригъэхьа, куэдым сэбэп яхуэхъуа. Адыгэ лъэпкъыр зэры-Урысейм цӏэрыӏуэ ищӏа и уэрэдкӏэ, и искусствэм и хыхьэкӏэмкӏэ, и хэщӏыкӏыкӏэмкӏэ, и дуней тетыкӏэмкӏэ. Адыгэ уэрэдымрэ адыгэ макъамэмрэ псом ягу нигъэсащ. Лэжьыгъэшхуэ ищӏа адыгэ культурэ хъумэнымкӏэ, адыгэ хабзэ зехьэнымкӏэ. Нобэ сыт хуэдэ адыги игу къоуэ къэхъуар. 98 годым Бельгием, Голландием дызэдэщыӏауэ щыта, абы щыгъуэ международный фестивалышхуэ щыӏэу, абы щыӏати. Ар дэ ди, дэ ди лъэпкъыр зэригъэдэхар псалъэкӏэ пхужыӏэнукъым. Пхужыӏэнукъым, сыту жыпӏэмэ, ар сценэм къызэрытехьэм хуэдэу абы макъамэр ахуэдизкӏэ фӏыуэ илъагъути, и лъэпкъыр ахуэдизкӏэ фӏыуэ илъагъути, абы щыӏэ момент сценэм и дей ар зэригъэдэхэным фӏэкӏа зыми и щхьэм илътэкъым. Абы зыгуэру и ӏэхэр дахэ дыдэу моуэ иутӏыпщт аби щэ уафэм дэплъейуэ адыгэ уэрэдхэр жиӏэт. Абы сыт хуэдэу а зритель щӏэсхэр, урысчэ жыпӏэмэ, элитная аудитория была. А аудиторием Кавказский Карузо жаӏэурэ къигъэтэджыфти, щыту ӏэгу къыхуеуэхэт. Ахуэдэу талант иӏэт. Урысей Федерацэм и цӏыхубэ артист фӏэщыгъэцӏэм теухуа тхылъри бгъэхэӏури а лъэхъэнэм хэгъуэгу лӏыщхьэу щыта Батыев и ӏэкӏэ къыщритыжам куэдым гукъинэж ящыхъуат Правительствэм и унэм депутатхэм я зэӏущӏэпӏэ пэшым и деж Хъусин и макъ лъэщыр зэрыӏуар. Ар и творчествэм къыхуащӏа нэхъ уасэ лъагэ дыдэт, а фӏэщыгъэцӏэр Къэрэшей-Шэрджэсым япэ дыдэу зратар арати. Апхуэдэ лъагапӏэ занщӏэуи нэсатэкъым. Дэтхэнэ артистми хуэдэу, абы и пэ къихуэу гугъуехьхэми кӏуэцӏрыкӏын къыхудэхуат, зауэр щыщӏидза илъэсым халъхуа сабийхэм ящыщти. Пэжыр жыпӏэнщи, си адэм силъэгъуакъым. Сэ сыкъэхъущ аби, си адэр фронтым ираджэри, 1373 гъэм Курская дугам а щхьэфэцыр игъэтэджу-тӏэ танк зэхэуэ абы мыст уӏэгъэ щыхъущ аби, тхьэмахуитӏкӏэ госпиталым щӏэлъщ аби, уӏэгъэ телъ, уӏэгъэ хьэлъэ телъти, дунейм ехыжа. Нобэ дунейм жьакуэи дэнэщхъейщ, и къуэ нэхъ цӏэрыӏуэ дыдэхэм ящыщ зым и гъащӏэ гъуэгур иухащи. Ахэр сытым хуэдэу иригушхуэрэт къуажэми ди областми ягъэщӏагъуэу Собинов и цӏэр зезыхьэ Саратов дэт къэрал консерваторием щыщӏэтӏысхьами, ар къиухыу лэжьэн щыщӏидзами, уэрэд жыӏэныр зи ӏэщӏагъэу Къэрэшей-Шэрджэсым исхэм ар я япэрей дыдэхэм ящыщти. Даур Аслъэн и цӏэр зезыхьэ музколледжым и директору илъэс бжыгъэкӏэ лэжьат, щытат культурэмкӏэ министрым и къуэдзэу. А лъэхъэнэм къриубыдэу абы куэд уэрэд жыӏэнми хуригъэджат. Гъуэт Хъусин хуэдэ адыгэ лъэпкъым мащӏэщ хэтыр. Ар къуажэм, къуажэми жылэми дригуфӏэу ди щхьэр ин дигъэлъагъужу Апхуэдэ щӏалэ, апхуэдэ ди къуажэ къыдэкӏауэ, дригушхуэ апхуэдэ цӏыхущи. Къеуа, зэрыкъуажэу ягу къеуа, зэрыадыгэ лъэпкъыуи къеуа. Лъэпкъыр дигъэдахэт. Ди лъэпкъ закъуэракъым, ди зэрыадыгэ лъэпкъыу дигъэдахэу, республикэр игъэдахэу, адыгэм и цӏэр ину игъэӏуу цӏыхушхуэу щыта. Мес си щӏалэхэми Аслъэн, псалъэм папщӏэ, нэхъыжьым музыкэм ирилажьэу апхуэдэу щытщи, абы хузэфӏэмыкӏахэр, хущӏэмыхьахэр абыи хущӏыхьу, и пщӏэр ину тӏыгъыу лъэпкъри Алыхьым тщигъэт. Нобэ ди гуауэр къыддэзыгуэшхэр Тхьэ игъэпсэухэ, Тхьэ игъэпсэу администрацэ президент, ди администрацэ, глава администрацэми. Гъуэт Хъусин и макъ лъэщыр къыщыӏут дэнэкӏи, апщӏондэхукӏи адыгэм я щхьэр ину ялъагъужт. Нобэ Хъусин и къуажэм дэтщ гуауэ, и цӏэр жыжьэ дыдэ нэзыхьэса и къуэ пажэхэм ящыщ зым и уэрэдыр къэувыӏащи, псори абы хуощыгъуэ. Къардэн Заремэ, Даур Фатимэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ленинград къалэм Хэку зауэ иным и зэманым игъэва нэщӏэбжьэр ноби цӏыхугухэм ихукъым. Минрэ щибгъурэ плӏыщӏрэ зырэ гъэм нэмыцэ зэрыпхъуакӏуэхэр ди къэралым къыщытеуам, псомкӏи гурыӏуэгъуэ хъуат ищхьэрэ къалащхьэр бийм плъапӏэ зэрищӏынур. Икӏи унафэ къахьат цӏыхухэр дашыну, абы къыдэкӏуэуи военнэ ӏэмэпсымэхэмрэ гъуазджэм и щӏэинхэмрэ быдапӏэм ирашэлӏэну. Арщхьэкӏэ зыми и нэгу къыщӏыхьэтэкъым Ленинград зэрыпхъуакӏуэхэм къаухъуреихьыну. Мы махуэхэм дэни щокӏуэкӏ тхыдэм щыщ а напэкӏуэцӏхэм ехьэлӏа фэеплъ зэхыхьэхэр. Апхуэдэ зым хэтащ ди тезых гупри. Хьэбэз дэт сабий тхылъ хъумапӏэм щызэхашащ Ленинград щаубыдауэ щыта махуэ щибгъум и фэеплъ сыхьэтыр. Мыбдеж еджакӏуэхэм щыхуаӏуатэ СССР къэралыгъуэшхуэм лъэкӏ къызэримыгъэнар къалэр бийм ирамытын папщӏэ. Зэхьэзэхуэр езыгъэкӏуэкӏыр къытоувыӏэ гузэвэгъуэм ихуауэ, япэ щӏыкӏэ сабийхэр, иужькӏэ лӏыжь-фызыжьхэмрэ сымаджэхэмрэ плъырыпӏэм кърашын зэраублам. Ныбжьыщӏэхэр щӏодэӏу кӏэщӏ дыдэу а мурадыр зэрыхупаудам. Икӏи абы къыдэкӏуэу гъаблэри ӏэслъэсри къызэрыхъеям. А зэманым зи псэ зытахэм папщӏэ къызэхуэсахэр дакъикъэкӏэ щыму щытщ, яхуощыгъуэ. Еджакӏуэхэр езыхэри жыджэру хэтщ фэеплъ пшыхьым. Где сохранился этот детский крик? Все умерли. Одна осталась Таня. Так почему же в сытости, в тепле меня тревожит эта боль чужая? Отдавших жизнь, чтоб на земле под небом этим я была живая? Какую жертву надо принести, какую цену заплатить? Не знаю. Чтоб девочку голодную спасти, хоть коркой хлеба удержать у края. Отсчитывает время метроном. Он будит мир минутами молчания. Не допусти беды в свой светлый дом, не допусти! Я слышу голос Тани. Фэеплъ сыхьэтым къыщагъэлъагъуэ Ленинград къыщаухъуреихьам нэщӏэбжьэу цӏыхур зыпэщӏэхуар. Арщхьэкӏэ къалэдэсхэм зэикӏ щагъэтакъым лэжьэни еджэни. Ахэр зэрыпсэуар гъащӏэм и гъуэгу цӏэрыӏуэмкӏэ къыхуаша ерыскъыращ. Видеотеплъэгъуэм щалъагъу Ладожскэ гуэлыр мамыр гъащӏэмрэ ищхъэрэ къалащхьэмрэ я зэпыщӏэныгъэу зэрыщытар. Мыбдеж ныбжьыщӏэхэм нэӏурыту жраӏэж, апщыгъуэм цӏыху къэс щӏакхъуэ такъыр нэхъ зэралъэмыстэр. Ар къызыхэщӏыкӏар иджы хуэдэ хьэжыгъэ къабзэуи щытынкӏэ лъэкӏыныгъэ зэрыщымыӏар. Гугъу зэрехьахэм, шхын зэрамыӏэу, псори хьэлъэт, зауэм хэту. И нэхъыбапӏэри зэрызэхэсхамкӏэ зэрылӏар гъаблэм ихьу. Дыхуейщ апхуэдэ зауэ щымыӏэу мамыру дыпсэуну. Гууз-лыуз яӏэу, мис апхуэдэ дуней темыту, дуней мамырым щытпӏыну Ди сабийхэр дыхуейщи, ахуэдэ нэщӏэбжьэ ямылъагъуу къэтэджын щхьэкӏэ ди щӏэблэр абы ещхь мероприятие куэд идогъэкӏуэкӏ. Ленинград и гъащӏэ гъуэгу цӏэрыӏуэм и фэеплъ сыхьэтым и кӏэм щӏагъанэ шэху уэздыгъэр. Тхыдэ напэкӏуэцӏым хэт илъэс гущӏэгъуншэхэм я фэеплъыр ужьыхкъым. Мамхэгъ Беллэ, Урым Ислъам, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Цӏыхум къытегуплӏэ уз зэрыцӏалэхэм сыт хуэдэ зэманми пэщӏэтар гъащӏэ мин бжыгъэ къезыгъэлар щӏэныгъэлӏхэм къагъэщӏурэ къекӏуэкӏа вакцинэ лӏэужьыгъуэхэращ. Цӏыхухэр гуитӏщхьитӏу хущытщ вакцинацэм. Нобэ дызыхуэсакъын хуей узыфэхэм, ахэм ехьэлӏауэ балигъи сабии япэщӏэкӏын хуей вакцинэхэм хуэгъэзауэ наӏуэ къытщищӏынущ Хьэбэз район сымаджэщым и дохутыр нэхъыщхьэ Мэкъуауэ Амин. Амин нобэ ди студием и хьэщӏэщ. Амин, уи пщэдджыжь фӏыуэ бжыдоӏэ, еблагъэ. Дяпэ тхьэмахуитӏ хуэдизкӏэ мазаем и кӏэм щӏэвдзэну щытщ полиомиелитым хуэгъэза вакцинэхэр сабийхэм яхэлъхьэныр. Сыт яжепӏэн адэ-анэхэм нобэ дызэхэзых цӏыху псоми абы ехьэлӏауэ? Зэрыжыпӏащи, мазаем и тӏощӏрэ блым щӏэддзэнущ вакцинэ полиомиелитым и ӏуэхукӏэ яхэтлъхьэну, и зэрыщытымкӏэ. Роспотребнадзорым къытхуигъэува ӏуэхум зэрыщытымкӏэ, сабий мазищым къыщыщӏэдзауэ илъэсипщӏым нэс сабийуэ диӏэм хэтлъхьэн хуейщ а вакцинэр. Хэтлъхьэнщ жыпӏэ щхьэкӏэ, иджыпсту вакцинэ етхьэлӏэр сабийм каплитӏу жьэдэгъэткӏуэн хуейуэ аращ. Щӏэтщӏэн хуейуэ а ӏуэхур щӏыщытыр полиомиелитыр сабийм къеуза нэужькӏэ хуабжьу узыфэ хьэлъэу ирехьэкӏ, вакцинэ тыншу мыщӏамэ. Куэдыр я узыншагъэр ӏисраф ещӏыр, сабийр тыншу земыкӏуэфу, и къупщхьэхэр кӏантӏэу, и къупщхьэхэр къутэу, езы сабийхэр инвалидизацэ ищӏауэ, апхуэдэ ӏуэху хьэлъэхэр иужьым итщ а полиомиелитым, сыту жыпӏэмэ, нерв къуэпсхэращ абы япэрауэ лей зрихри, нерв къуэпсхэр тыншу цӏыхум мылажьэмэ, езы цӏыхури тыншу дунейм тетыфынукъым. А туровая вакцинацэ жоуэ аращ абы и цӏэр. Туровая вакцинацэ ар щащӏыр гузэвэгъуэ гуэрэ щыӏэу, ӏэмал имыӏэу узыр цӏыхум яхэхын хуейуэ, ӏэмал имыӏэу нэхъыбэ цӏыхур убыдын хуейуэ щыщытым дей, туровая вакцинацэ жоуэ щӏыдодзэри, сабийуэ иджыри зэ зэрыжысӏауэ, мазищым къыщыщӏэдзауэ илъэсипщӏым щиухыу зэрыщыту сабийр япэ турыр мазаем и тӏощӏрэ блым щӏэддзэнущи, махуиблкӏэ тщӏынущ. Етӏуанэ турыр третий апрелым щӏэддзэнущи, ари махуиблкӏэ тщӏынущ. Тхьэ туритӏ. Япэ турым имыубыда сабийхэр. Сабийр сымаджэу, сабийр иджыри мазитӏ нэхъ мыхъуу, сабийм иджыри унагъуэм щӏэс гуэрэ сымаджэу вакцинацэр пщӏы хъунукъым. Аращи, апхуэдэ сабийхэр етӏуанэ турым хиубыдэнущ. Иджы ар мис тхьэмахуитӏ къытхуэнэжа, ди цӏыхум захуэзгъазэуи яжесӏэну сыхуей, ӏэмал имыӏэу адэ-анэхэм, сабий зиӏэхэм ди щхьэ дыхуэсакъыжыну тхуеймэ, ди унагъуэхэм узыншагъэ илъыну тхуеймэ, вакцинацэр дыщӏын хуейщ. Хьэбэз районым 69 годым хуабжьу ину узыфэ полиомиелитыр иӏауэ щыта. Абы 74 сабийуэ зэщӏиубыдэри, абыхэм щыщ нобэ къыздэсым тыншу земыкӏуэфу, я щхьэ яхуземыхьэжу инвалид къытхуэнахэщ. Ар дэ нэхъэ нэхъыжьу, ныбжь зиӏэу ди сымаджэщым лажьэхэм фӏыуэ яцӏыхуж, сыту жыпӏэмэ, пщэдджыжьым жьыуэ сыхьэтыр тхум къэтэджти, жэш кууэ жэшым хэкӏуэтауэ унагъуэ икӏыурэ сабийхэр вакцинацэ ящӏын хуей хъуа, сыту жыпӏэмэ, адрей сабийхэри ӏейуэ зэтрицӏэлэнут. Амин, зэрыжыпӏамкӏэ, сымаджэхэм деӏэбынукъым жыпӏа зэкӏэ. Сымаджэ жыхуэпӏэр уз гъэтӏылъа зиӏэхэр а я плъыр-жьэрми, пыфсыфми ахэри фщӏы мыхъуну щыт? Къапщтэу щытмэ, сабийм пыфсыфу, плъыжь-жьэру иӏэмэ, а махуэхэм пщӏы хъунукъым. Сабийр хъужа нэужькӏэ щытщӏыныр, ара иджыри зэ щӏыжысӏэр, мазае тӏощӏрэ блым къыщӏэддзэнущи, япэ тхьэмахуэм узыншэхэр дыщӏынущи, мыузыншэу сабий пыфсыфу, операцэ щӏауэ, узыфэ гуэрэ телъу, хъужын хуейуэ щытыр мазитӏ дэкӏынущи, ещанэ апрелым ещанэ махуэм адрей ахэр тщӏынущ. Аращи, сэ зыхуэзгъэзэну сыхуей адэ-анэхэм. Сабийхэр сымаджэмэ, ныкъусаныгъэмэ, ӏуэху узыншагъэм теухуауэ зыгуэрэ яӏэмэ, ӏэмал имыӏэу фи сабий дохутырым жеӏэн хуей. Мыра ди ӏуэху зытетыр, сабийр мазае плӏыщӏэ 27 февралым дыщӏынукъым, апрелым дохь жоуэ. Нтӏэ, мис, щӏэплъыкӏыныгъэ евгъэкӏуэкӏагъэхэ, бжыгъэ хэфлъхьэныр фоцӏыхухэ, яхэт адэ-анэхэм куэд яхуэмейуэ дэ едгъэщӏынукъым жаӏэу. Дауэ фапэщӏэт ахэм, дауэ адэкӏэ фадэлэжьэну? А упщӏэ къызэптар хуабжьу упщӏэ хьэлъэ, сыту жыпӏэмэ, махуэ къэс жыхуиӏэм хуэдэу ахуэдэ анэ-адэ нэхъыбэ мэхъур. Нобэ къапщтэу щытмэ, Хьэбэз районым щэныкъуэм щӏигъу сабийуэ диӏэ. Я адэ-анэм. Вакцинацэ едгъэщӏынукъым, ар полиомиелит къудейкъым, адрей вакцинацэхэр ирагъэщӏкъым сабийхэр. Ар зэран зэрыхъуныр, сабийр тыншу гупым зэрахэмыхьэфыныр, сабийр тыншу еджапӏэ зэрымыкӏуэфыныр, ахэр дызэхахкъым. Езым зытраубыдауэ, езым я акъылкӏэ, хьэуэ, дэ ди сабийр едгъэщӏынукъым, ди сабийхэр узыншэ, сыт ахэр вакцинацэ едгъэщӏын хуейуэ жоуэ, мис а щэныкъуэр, Мис абы я ӏуэхура иджыпсту хьэлъэ хъунур. Сыту жыпӏэмэ, мы вакцинэ дыщӏыныр, сабийхэр дахэ цӏыкӏуу мазищым, мазиплӏрэ ныкъуэрэ, мазихым щӏа сабийхэр, ИПВ, инактивированная вакцина, ОПВ, активная вакцина, живая вакцинэкӏэ щӏагъэхэхэм мы вакцинацэ тщӏыр ауи къащыхъунукъым. Уеплъу щытмэ, каплитӏыр яжьэдэбгъаткӏуэри сабийхэм ящыгъупщэжри джэгуу ежьэжа. Ауэ а сабийхэм адэ-анэ дыхуейкъым, дыщӏынукъым жоуэ а щэныкъуэ сабийм яуалӏэмэ, а вакцинэм къыхэкӏ узыр, полиомиелиту къайузыну нэхъ хьэлъэ хъункӏэ абы гузэвэгъуэ ӏей диӏэщ. Аращи, мы мазэ кӏуам ди Роспотребнадзорым унафэ къихьа, сабий мис апхуэдэу вакцинацэ ямыщӏаху, мазищым, мазиплӏэ ныкъуэмэ ямыщӏахэр, ревакцинацэ илъэсихым ямыщӏахэр, ахэр сабийхэр школхэми бгъакӏуэ хъунукъым, садикхэми бгъакӏуэ хъунукъым. И мазитӏым и кӏуэцӏым а сабийхэр мыдрей сабий вакцинэ зыхэтлъхьа, вакцинэ зэттахэм я гъусэ хъунукъым. Мис ар ӏуэхушхуэ хъунущи, вот захуэзгъэзэну сыхуей адэ-анэхэм. А ӏуэхур сабийр зэхэдз ящӏуракъым. Школым ди сабийр ягъэкӏуакъым жоуэ хьэлыкъ-бэлыкъ зэхэпщӏыхьыну мыхьэнэ иӏэкъым. Сабийр садикым ящтакъым жоуэ укӏуэу садикым и нэхъыщхьэм ущыхьэну мыхьэнэ иӏэкъым, сыту жыпӏэмэ ар къэрал унафэщ. Ар къэзыхьар Мэкъуауэ Аминкъым, ар къэзыхьар садикым и заведующэракъым или Хьэбэз районым и нэхъыщхьэракъым. Ар къэралыращ апхуэдэ унафэ къэзыхьар, сыту жыпӏэмэ уи сабийм мазищым йомыгъэщӏамэ, абы иужькӏэ къыкӏэлъыкӏуэну хуей вакцинэхэр йомыгъэщӏамэ, уи сабийр сымаджэ мыхъун щхьэкӏэ вакцинэкӏэ вакцинэ зыхалъхьа, вакцинэ зрата сабийхэм мазитӏым и кӏуэцӏкӏэ яхэбгъэхьэ хъунукъыми, уи унагъуэм ибгъэсын хуей. Ар нобэ нэхъыбэу даже сыкъыщӏэкӏуар ара. Сызэхахыу, ди къуажэдэсхэм сызэхахыу, хьэлыкъ-бэлыкъ ямыщӏу, зэщымыхьу, уэ уи сабийр илъэс бжыгъэкӏэ вакцинэ езгъэщӏынукъым жоуэ уэ апхуэдэу уи щхьэм къыщыхуэпхьыжакӏэ, уи сабийр гупым зэрахамыгъэхьэныр мазитӏым и кӏуэцӏым, ари къыбгурыӏуэу щытын хуей. Амин, тхьэуигъэпсэу, хуабжьу упщӏэ гугъу нобэ наӏуэ къытщыпщӏа, дыгугъэнщ адэ-анэхэм нобэ къыдэплъа псоми дызэхахауэ. Тхьэуигъэпсэу. Псори Алыхьым узыншагъэ къыдит. Иужьрей зэманым уэсыр мащӏэу къызэресым, щӏымахуэм и щытыкӏэм ди щӏыпӏэм зызэрихъуэжам игъэгузавэр дунейм кӏэлъыплъхэмрэ мэкъумэшыщӏэхэмрэ я закъуэкъым. Дэтхэнэри хуейщ уэсым и дахагъымрэ и къабзагъымрэ. Мы махуэхэм ди хэгъуэгум щызэхэтщӏащ мазаем и махуэ ткӏийхэр. Дунейм и щӏыӏагъэр ехри, уэскӏэ щӏым зигъэнщӏыжащ. Абы къыдэкӏуащ адэкӏэ фызыхэдгъэплъэну теплъэгъуэ гъэщӏэгъуэнри. Псом хуэмыдэу сабийхэр хуэныкъуэщ щӏымахуэ нэгу зыужьым. ӏэжьэкӏэ къежэхын, уэс ӏэшкӏэкӏэ зыухьын, уэс дадэ щӏын. Сыт хуэдиз гуфӏэгъуэ къахуихьрэ ныбжьыщӏэхэм щӏымахуэм? Уэс дадэр еджакӏуэхэм я щӏымахуэ зыгъэпсэхугъуэм и нэщэнэу ялъытэу щытащ сыт щыгъуи. Иджы апхуэдэ нэгу зыужь махуэхэр ӏэпхъуамбэкӏэ къэббжыфынущ. Мис апхуэдэ зэманыр къигъэсэбэпри, Зеикъуэ къуажэм щыщ Бэдракъ Маридэ и къуэрылъхум хуиухуащ уэс дадэ зыбжанэ. Абыхэм яхилъхьащ и творческэ еплъыкӏэ ӏэмалхэри, иджырей гъащӏэм епха щытыкӏэхэри. Гушыӏэ хэлъу уэсым къыхищӏыкӏащ нысащӏэри, абы ӏэщӏэлъщ удз гъэгъа ӏэрамэр. Мыдкӏэ къыщыт гуащэ, щауэ, теплъэ зиӏэхэри ауэ къызэрыкӏуэкъым. Ахэм яхилъхьащ дызэрыт зэманым и къэхъукъащӏэ зэхуэмыдэхэр. Уэс дадэхэр Маридэ игъэщӏэрэщӏащ и къуэрылъху Ансар цӏыкӏу зэрыджэгуу къутагъэ къызыхэкӏахэмкӏэ. Мис шэрхъ зыхуэмеижхэмкӏэ нэхэр иригъэтӏысхьащ. Маршынэ цӏыкӏуми адыгэ бэракъыр фӏэлъу зым бгъэдигъэуващ. Уэс дадэхэр щиухуэкӏэ Маридэ и гъусэщ езы Ансар цӏыкӏуи, абыи къыхелъхьэ гупсысэ гуэрхэр, сыту жыпӏэмэ, нанэ мы гъэ закъуэракъым апхуэдэ нэгу зыужьхэр къызэрыхузэригъэпэщрэ. Щынэхъ цӏыкӏуми, апхуэдэ къабзэу хуиухуэт уэс дадэ гуп зэхэтхэр. Псори здащӏыр езы Бэдракъхэ я пщӏантӏэращ. Здэпсэури бжьэпэм и гъунэгъущи, ӏуплъапӏэри дахащэщ. Уэсыр куэду къесмэ, гум зеӏэтри творческэ къэухьым зрегъэужь. Сытми, къагъэсэбэп щӏымахуэм и уэсылъэ махуэхэр. Сабийми и гур хагъахъуэ, дэтхэнэ еплъми гуфӏэгъуэ къахуехь. Мамхэгъ Беллэ, Урым Ислъам, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ, уэс къесынущ, жьыбгъэ мащӏи къепщэнущ. Махуэм и хуабагъэр градусищым нэсынущ, жэщым щӏыӏэр градусипщӏым нэс ехынущ. Хьэбэз и деж махуэм градусищкӏэ хуэбэнущ, жэщым щӏыӏэр градусипщӏым ехынущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градуситӏкӏэ хуэбэнущ, жэщым градусийкӏэ щӏыӏэнущ. Черкесск и деж махуэм градуситӏкӏэ хуэбэнущ, жэщым щӏыӏэр градусибгъум нэсынущ.